Пултарулӑха туптама, канӑва усӑллӑ та хаваслӑ ирттерме пӗтӗм май пулать. Раштав уйӑхӗ тӗлне Ҫӗрпӳре культура аталанӑвӗн центрӗ алӑкне уҫӗ. Республикӑра вӑл пӗрремӗш учреждение культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Культура аталанӑвӗн центрӗн никӗсне иртнӗ ҫулхи ҫуркунне хывса хӑварнӑ. Ӗҫе тӗплӗ графикпе килӗшӳллӗн туса пытӑмӑр, теҫҫӗ строительсем. Вӗр-ҫӗнӗ керменте кӗҫех культура вучахӗ ялкӑшма тытӑнмалла. Ҫурта ҫак вырӑнта лартма йышӑннине ҫӗрпӳсем ырлаҫҫӗ. Иккӗмӗш кӑнтӑр микрорайонӗ ӳссех пырать. Нумай ачаллӑ ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ кунта. Юнашарах шкул, ача сачӗ вырнаҫнӑ. Эппин, культура центрӗнчен ҫын татӑлмасси куҫкӗрет. Ачасемпе ҫамрӑксене те, ҫитӗннисене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Куравсем ирттерме, кино кӑтартма май пулать кунта. Ҫавӑн пекех ташӑ класӗсем, тӗрлӗ кружок пӳлӗмӗсем, библиотека тата библиокафе йӗркелеҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ светодиодный экран та пулать. Эпир ҫак оборудованисене 63 миллионлӑх уже илнӗ. Кунта ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑксем валли ятарласа урӑх уйрӑм кабинетсем пулаҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлекен тата ҫынсем те пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паян хамӑр пата ҫамрӑксем юлччӑр тесен пирӗн ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлемеллине эпир пурте ӑнланатпӑр. Мӗнпур ӗҫӗн 90 процентне пурнӑҫланӑ. Халӗ строительсем ҫурта шал енчен хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Стенасене якатаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, ҫутӑ хатӗрӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Газовое оборудование паян пирӗн 100% хатӗр. Ӑна тытмалла та газ презентаци тумалла та ӑшӑ памалла. Кунта ӗҫлеҫҫӗ икӗ смена. Пӗрремӗш смена ӗҫлеҫҫӗ 50 ҫын еннелле, иккӗмӗш сменӑна 20 ҫын тесе каласшӑн. Ку пирӗн кермен. 190 лармалли вырӑна тесе эпир строить тунӑ. Культура аталанӑвӗн центрне тума федераци тата республика хыснисенчен 160 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Тепӗр 60 миллион тӗрлӗ хатӗрсем туянма. Ҫулталӑк вӗҫлениччен центр ӗҫе пуҫӑнасса кӗтеҫҫӗ Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Данилова, Михаил Солин.